Эфирімізді ары қарай жалғастырамыз. Қазір бізде ойын. Ойынға кім шығады? Кім ойнағысы келіп тұр? Шыңғыс және Кенже шығады. Келіңіздер. Шыңғыстың көңіл күйі жоқ екен. Қазір Шыңғыстың көңіл күйін көтереміз. Ұйқың келіп тұр ма әлде? А, алдындағы эфирдағы сияқты. Шыңғыс, ұйқың қанбайды, сен бүгін бәрі жақсы ма? Энерджик болып тұр. Иә? Жақсы, екі қызды шақырамыз. Енді бізге екі қыз керек. Мариям мен Айсұлу келсін. Ортаға келіңіздер. Ойын шартын сіздерге түсіндіріп кетейін. Мына жақта шарлар тұр. Шарлардың ішінде бізде пудралар бар. Қыздар, сіздер тез-тез алып беріп тұрасыздар. Жігіттер, қолмен емес, тіспен емес, тек қана баспен жарасыздар. Бір минут уақыт беріледі. Біз санап тұрамыз. Киімдеріңді шешіңдер. Дайындалыңдар. Бастарың қаншалықты мықты екен, соны көрейік. Кім тез көп жарады? Сол? Женіске жетеді. Өтіп кет, басыңыз бағасыз бар. Сонда, жұмсады. Ал, қолдап жүріңіздер. Дайынбыз ғой. Қалай ол жарылама өзі? Олай болса, бір, екі, үш! Стоп-тұр. Баспен. Стоп-тұр. Үш! Қаптыра! Үш! Аржақта екі! Жігіттер, қолмен ұстамаймыз. Қыздар көмектесеміз. Қыздар ұстап тұрады. Жігіттер тек қана баспен. Басқасын ауыстырсаңыздар болады. Керемет! Басқа? Басқасын ауыстырсаңыздар болады. Тезірек. Мариям, қолмен жармаймыз. Жігіттер, уақыт. Ал, тоқтайды, уақыт бітті, қыздар. Уақыт бітті, болды, рахмет. Жігіттер деген кәдімгідей кірісіп кеткен. Жақсы. Алтыда алты болды, теңде тең болды, бірақ сіздерге соңғы мүмкіндік, соңғы шарды. Бірдей бастаймыз, бірақ тоқтай тұрыңыздар, бірдей бастаймыз. Ал мен санаймын, үшке дейін. Мариям, тырнағымыз бен жармаймыз. Жарай ма? Айсұлы сізге де қатысты. Қойып қойыңыздар, мен үшке дейін санаймын, сол кезде бастайсыздар. Ал, бір, екі, үш. Болды. Шыңғыс жеңімпаз болды. Құттықтаймыз. Рахмет, жігіттер. Бар беттеріңізді жуып келіңіздер. Шыңғыстың шекесі өсіп кетті ғой. Ал, екінші болып. Қыздар, қалыңыздар, екінші болып бізде Біржан мен Жасұлан шығады. Айсұлу, орныңызға, Мариям екеуіңіз. Қыздар, қолдарымызбен жармаймыз, жарай ма? Шешінсеңіз, шешініп алыңыз. Ішіңізде бірдеңеңіз бар ма еді? Дайынбыз, өлі бой кепіш. Дайынсыз ба? Жақсы. Бой кепіш. Біржан, әті ешеш жіберді ғой деймін осы.
Ой, жігіттер. Мені басып кетпеңдер ақырын. Дайынбыз ғой. Әрине. Қыздар орындарымызға. Бір, екі, үш. Біржан. Біржан, қолымызбен ұстамаймыз. Ой. Біржан, істеп жатыр. Стоп, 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 стоп. Стоп, стоп. Біржан, сен істеп жатырсың. Аузында ашып істеп жатыр бәлік шарларды. Біржанның екі шарын алып тастаймыз. Жігіттер, айттық қой, тек қана бас пен қол мен ұстамаймыз, қыздар көмектесіп тұрады. Түсінікті ғой. Қол мен де ұстауға болмайды. Қыздар көмектеседі, түстемейміз. Біржанның екі шарын алып тастаймыз. Қайтадан бастаймыз. Басынан. Біржан қол мен ұстама. Мариям ұстайды. Ал, бір, екі, үш, кеттік. Ау! Керемет! Керемет! Біржан, қолмен ұстамаймыз! Біржан! Біржан, қолмен ұстамаймыз! Біржан! Мария, Мария, ұста! Айсылу кеттік, жалғастырамыз! Жаслан. Ал. Айсылу жармаймыз. Ал. Кеттік. Керемет. Абайлаңыздар, бастарыңызды ұрып алмаңыздар қатты. Жаслан, кеттік, кеттік. Стоп, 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 тоқтадық. Ай, жігіттер, қатырасыңдар сендер. Сіздіңдер ма, секірдіңдер ма? Кәдімгідей қатты кірісіп кеттіңдер ғой. Бәрі аман ба? Бастарың аман ба? Аман, аман. Шарик түсіп қалған сияқты, походу. Біржан 17, Жаслан 15. Біржан жеңіске жетті. Ал енді Алтай мен Мехмет шықсын. Кеттік, жігіттер. Ойын қызып жатыр. Шарик біткенше ойнаймыз. Қанша шарикіміз қалды? Мариям бассейннің ішінде жүр. Мариям, бассейннің суды сағындың ғой деймін, бассейннің ішіне кіріп кетіпсің ғой. Жігіттер, қыздар, дайынбыз ба? Ал, олай болса? Бір. Қыздар ғана ұстайды шарикті, жігіттер. Бір. Екі, үш. Алтай! Бұл! Керемет! Мариям! Бұл мен жармаймын. Алтай, бұл! Алтай, намысқа тұрыс. Тездетеміз, жігіттер. Уақыт шектеулі бізде. Бұра,
Керемет.
бағанан бері алдан қолмен жарып кеттің ғой, не болып кетті? Ал енді қолмен ұстамаңдар. Енді Мариям көмектессін соңғы шарды. Мариям ұстап тұрсын. Қолмен жармаймыз. Мариям өз ұстасын. Ал. Ал, Алтай. Ал, енді Мехмет, қолмен ұстамаймыз. Алтай, қолмен жарып жібердің ғой сен бәрін. Ал, жақсы. Алтайда 9 шар, Мехметте 22 шар. Керемет, жарайсыздар жігіттер. Ұнады ма? Микрофон беріңіздер. Микрофон. Микрофон. Бастарыңыз қалай жігіттер, қиын ба? Қазір бас деген менде кайф болып атыр. Басым айналып. Айналып атыр. Кәдімгідей, иә. Күшті. Ішкен сияқты болып отыр ба? Ішкенен жақсы болып отыр десең, короче. Негіз мына жерде бар, мына бойлар ұзындарға жақсы екен да, қарап тұрасың. Мына бойың кішкентай болған екен, ал. Бит, бит. Шалтырың, шалтырың, шалтырың тұрған бір түрлі. Жарайды. Сол маған сәл қиындау болды. Бірақ ойын тартысты өтті. Рахмет. Керемет жігіттер. Аха. Барып киімдеріңізді ауыстырсаңыздар болады, қыздар. Рахмет сіздерге. Орындарыңызға жайғасыңыздар.